Ya thabelo yanga ndi yeneyo. Abe nṋe ndi nga si tshile na siho. Kha ḽi shela mbilu na mafhafhu. Nṋe hone nda khou ya hone. Ha, ro no vha roṱhe 2 weeks. So a thi thu vhona thaidzo yawe lini. U mpfara sa guma manini. U ya shuma? Ee, u ya shuma. Tshikoma fhedzi muzwala. Kate u na munna u dzula nae. Khavho a una thaidzo lini. Hu ḓi tou vha ni vhonani u khou nyago vha luṱanya ngauri ha zwi funi. Enda sema inwi kani na mini ni ḓi tou wavhuḓi. Vho Kate vha ḓo ḓi sola vhone zwa vhukuma ngoho. Ai inwi a ni pfi nga nḓevhe, sigai nḓevhe dzanu mathina ndi khou ri ṱuwani. Vha tou sema murumiwa ngoho zwa vhukuma vhone Vho Kate. Ashi. A huna muthu o lugaho fhano, kha vuwe fhano ndi shangoni, a huna vharuṅwa lini. Vhone vha ḓo ḓi sola vhone. Muthu o wanaho vhuhadzi vha tshi fhedza hafha vha khou tamba ngaho. Hai mani. Kate, nṋe ndi khou pfesesa uri namba zwo lingana zwino a ri Kate a ri. Nditsha. Ni khou vhona vhona ndi tshaphi fara ngo ralo nne a thi ṱuwi nga no mphedzela badi tshifhinga nda ḓa ndo wana munna nna hu si inwi marukhu fhedzi. Muzwala zwo shuma. Ha ndo ri musema tsa fhasi mutukana. Okay muzwala wanga ndi ḓo vhuya nda waniwa. Okay bye. Eish mara mulalo ni nyita ni mara. Kate ṱuwani ni tshe munna wa marukhu a eṱhe. Munna nonga ni tsha ḓo dovha nda mu wana lini. Oh, ni ḓo laṱa u funa muthu ngo mupfela sorry. Hai mulalo, ndi khou tou humbela vhathu ndi khou humbela pfarelo. Kate ndo ri ṱuwani.